El escalofriante sonido del campo magnético de la Tierra revelado. Aunque no podemos verlo ni escucharlo directamente, el campo magnético es esencial para nuestra existencia, protegiéndonos de la radiación cósmica y los vientos solares. Gracias a los datos recopilados por los satélites SWARM de la Agencia Espacial Europea, artistas y científicos daneses han convertido las señales magnéticas en música. Sorprendentemente, la música resultante es aterradora, acompañada de los estruendos de una tormenta geomagnética provocada por una llamarada solar.